Mo remersie zot. Ou kone mwa, nou'nn fer biro politik avan. Nou ti pou fer lexekitif. Lide vinn de Patrick, dir non, nou fer li elarzi, ki fer? Pou ki nou bann partizan ki pa dan lexekitif kapav kone ki pe arive e ki nou pou fer divan. Kouma bann kamarad e Arvin e Patrick inn dir ou, mo al get Bérenger so lakaz. Mo dir li, to kone, ti bizin fer enn lantant o nivo parlman. Li dir mwa, ki sa ve dir? Mo dir, get sa. Sa gouvernman la, 72 poursan dimoun inn vot kont li. Li'nn gagn zis 28 poursan, ler ou kont bann dimoun ki pa'nn eli, ki pa'nn vote. Me nou pa kapav les li fer seki li pe fer zordi. Pa ti ankor ena lamor, tousala la, hein? Nou dir nou pa kapav les li fer seki nou res trankil, nou res divize. Kone ki reponn mwa? Ayo, PMSD? Pa koz PMSD ar mwa, to'nn bliye Azor Adelaide, li koz Azor Adelaide ar mwa. Mo dir li, Paul, to rezonn kouma enn zanfan. Azor Adelaide, sete soz, sa Gaëtan Duval. Zordi to bliye Xavier Duval finn demisione kom DPM lakoz sa Prosecution Commission la. Si sa ti pase, zot ti pou kontrol DPP e nou tou ti pou an danze zordi. Pena enn dimoun ki pa ti pou an danze. La, li dakor lor mwa. Mo al koz ek Xavier apre. Xavier osi pa anvi mwa, se kanmem mem. Li dir mwa, ayo, sa Bérenger la, matlo. Mo dir, pez to nene bwar enn tigit dilwil. Parski nou bizin get pei. Nou pa kapav get pou noumem la. E lerla fer lantant. Sa enn kou la, dimoun ki'nn fer lantant la, ou a dire pe fer propriyeter. Pa vinn lokater, li pe boul li deor sa enn kou la. Dan lakaz la mem. Pa mem lokater. Dezieman, kamarad Arvin kone, nou zwenn a kat. Mo fer enn sizesion ki nou fer enn lamars, enn rasanbleman plito, pa lamars, pou nou amenn tou dimoun, inkli bann fors viv, mem zot pa bann organizasion ki ti pe proteste, sitwayenn, tou ansam, parski nou bizin met presion lor gouvernman. Sirtou Yogi Saminadin inn demisione. Koumsamem sa? Pravind Jugnauth pa ti fer lanket lor li, pa ti dir li inosan, be kifer inn demisione apre? Parski presion lari ki fer zot demisione. Presion lari la ti inportan. Kamarad Arvin kone, letan mo dir nou fer sa rasanbleman, Bérenger kont. Li dir mwa, yo pou al kas lagel sa. Li dir mwa koumsa, si nou gagn 10 000 dimoun, mo dir bravo. Mo dir, Paul, sipoze to ena rezon, sipoze. Abe lerla, nou kapav dir dimoun, get sa, nou pe fer rasanbleman, ou pa vini, me pey lepo kase apre, pa vinn plengne apre, si ou pa le fer zefor vini ou. La ki afer, dakor, Xavier, tan ki mo rapel, ti dakor, e nou fer rasanbleman. E nou invit tou bann organizasion ti invite, inkli sindikalis tou. Ena met pankart kont nou ladan la. Nou mem invit zot la. Zot met pankart kont nou mem. Enn, enn. Pa reprezant gran soz sa. Me nou'nn fer lamars. Me ki manier posib ou dir lepep fer lamars, rasanble, vini le 13 fevriye, 10 zour apre, pa mem 10 zour apre, ou kas lantant? Me ou'nn trayir sa lepep la, la. Se enn traizon sa, kont lepep. Zi, letan aster, nou, nou ti lide, sete fer lantant dan parlman dabor. Apre sa, nou get enn kou eleksion minisipal, me nou pa'nn koz lalians, nou. Kan nou ti koz lalians? De trwa fwa mo'nn dir. Antant pa ve dir lalians. Plizier fwa mo'nn dir. Me letan pou koz minisipal, servi eskiz seki Eshan Juman inn dir lor radio, ala dir koumsa, bizin sanksionn li, sinon nou pa pou dakor nou. Ala vinn dir sa kouma Ramgoolam nou pale. Me dir mwa enn kou, depi kan dan eleksion minisipal ou swazir premie minis? Depi kan sa? Mo ti anvi kone. Minisipal pa ve dir eleksion zeneral sa. Me selman taler la, kouma Arvin inn dir, kouma Patrick inn dir, enn blessing in disguise, parski nou pa per pou al tousel dan eleksion minisipal. Dan sa lantant la, le 13 la, mo remersie zot dayer. Se Parti Travayis ek Bruno Lorette ki'nn amenn pli boukou dimoun, pa MMM, pa PMSD, pa de nanye. Zot pa'nn fer mem sa zefor la, mo dir. Ki afer? Zot ti anvi, mo krwar zot ti anvi dir, be, ou trouve, dimoun pa'nn vinn akoz Ramgoolam. Sa kou la dekouyone, inn gagn dimoun. Sa kou la, lot eskiz. Sa enn kou la, deside pou fer konferans de pres san Arvin Boolell. Pa invit li. E Arvin ti pe dir mwa ki bizin fer. Dimann li, li divan mwa la. Mo dir, non, pa demisione sa. Les zot met twa deor. Pa demisione twa. Me kan deside pou fer enn konferans de pres san Arvin Boolell, kan deside, zot deside pou tir chief opposition whip avek Shakeel Mohamed, pou donn sa enn MMM. E lor la, kone Bérenger ki dir, li ena toupe li. Li dir koumsa, sa osi Arvin. Nou pena problem ek Arvin, li dan lopozision. Me selman nou pou get so konportman. Pou lemoman, nou pou les li. Savedir pe vini divan sa. Li ki pou deside ki Arvin, ki konportman pou ete aster. Li ki pou dikte Parti Travayis. Parti Travayis pa aksepte okenn dikta avek personn. Nou pa pou aksepte zame. E nou pou solider. Nou pou solider ant nou, parski kan ou tous enn travayis, ou tous fami travayis. Nou tou touse ladan. Ala aster, pe al get prezidan, pe dir nou, nou ti a kontan Arvin mem lider lopozision. Ah, nou pena dignite, nou. Enn ti mama, to fini met nou deor, enn ti mama li revini. E ki li pe rod fer la? Pe rod kwa li pou met enn lager ant mwa ek Arvin la? Mo dir, get ladan. Li pa konn nou relasion. Nou relasion depi so nani, mo kone. Pa vinn krwar to pou kapav vinn met dezord dan Parti Travayis, get kot twa. Dayer kot PMSD, ena beze la, ena pa pe dakor ar li la. Me selman nou pou dir zot, nou, seki nou bizin fer, nou fini trouve. Pa pou kapav dir Arvin retourne. Arvin, dayer, mo felisit li. Mo dir zot fran. Li'nn pran so desizion par limem, se fos pou dir. Mo trouve ena pe vinn dir la, mama, Arvin inn gagn presion, se fos. Arvin par li, li pran sa desizion la, kifer? Parski Arvin Boolell pena disan kourba dan so lavenn. Li ena dignite. Li kone kan li bizin reazir. Letan li fini pran so desizion, li dir, "Mwa, get sa, pa pou kapav aksepte imiliasion di MMM, nou." E mo dir, to ena rezon. E nou pou al lor la. Pa dir enn zafer apre ki le revinn get nou, non, sannla pa nou sa. Zot inn pran zot desizion, nou aksepte zot desizion. Me selman aster nou gete kisannla ki vreman for lor terin. La, ou kone ki'nn arive la? Trwa wagon inn zwenn ansam, pena trin. Trin fini ale, lokomotiv fini ale. Me ki lager to pou lager? Nou get zot lager. Nou pou gete ki zot vo la. Dan enn ti moman nou pou kone. Enn zafer mo pou dir ou. Selman nou bizin res mobilize lor terin. Nou bizin, nou pe koumans travay lor nou, nou ena enn program riptir 2014. Nou bizin amelior li parski boukou zafer inn arive apre 2014. Non, 2019, pardon. Boukou zafer inn arive. Nou pou amelior li. E nou pou travay, nou met enn komite dibout pou eleksion minisipal. Parti Travayis pou al tousel. Nou pa per pou al tousel. Apre sa, mo pou dir enn zafer, lalians. Ou kone ki lalians ve dir? Lalians ve dir konpromi. Lalians ve dir ena dimoun kot nou pa gagn tiket. Program, sa nou pa pou dakor, sa nou pa pou dakor. Tousala ki sa ve dir. Nou ena nou kandida e pou eleksion zeneral, mo pou fier pou met 300 kandida Parti Travayis pir dan eleksion. Nou pa bizin per, nou. Zame nou'nn per. Parti Travayis fek fet 85 an la, pa enn ti parti sa. Listwar Moris fasone par Parti Travayis, pa sa bann idio la. Zot inn rod met nou dan poubel de listwar. Be pa finn resi, 85 bann ane nou ankor pe tini e nou pou kontigne tini. Mwa, mo pa eternel, toultan mo dir sa. Plizier fwa mo dir sa. Nou bizin prepar larelev, nou bizin renouvelman, nou bizin ekout seki bann dimoun pe dir osi, sirtou bann zenn. E nou bizin prepar sa New Labour la pou nou met divan zot e nou al ver eleksion zeneral. La nou'nn deside, nou'nn fini pran nou desizion, gard zot lider lopozision, papa, nou pa bizin sa nou. Nou pa bann roder bout nou, al rod enn bout twa par la. Nou pa pou rod bout nou. Me nou pou fer nou travay, Arvin Boolell pou fer so travay dan parlman. E nou pou get divan, parski nou kone ki pe vini divan. La, pou ena eleksion minisipal, mwa mo dir ou mwa, sa eleksion zeneral la osi dan kwin laport sa, li pa lwin. Mo kapav dir ou sa. Mo lexperyans fer mwa dir sa. Seki nou bizin fer nou, prepar nou, nou renouvelman, prepar nou lexekitif. Patrick ena rezon, pa pou kapav met sa dimoun la dan lexekitif. Hein? Pena plas. Me selman, nou bizin lor terin. Enn eleksion gagn lor terin sa. Pa gagn dan konferans de pres, pa gagn dan lot plas apart lor terin. Nou pou dimann nou bann dimoun al lor terin, travay, sime par sime, lakaz par lakaz, pou nou fer dimoun konpran ki vedir Parti Travayis e ki fer Parti Travayis inportan retourn dan pouvwar. Li pou inik sa. Parski nou pa pe per pou al tousel. Apre nou bizin prepar nou kongre, nou met enn dat pou nou kongre. E la nou dir lor terin, ena Maha Shivaratri, nou bizin respekte. Ena Ramadan ki pe vini, nou bizin respekte. Me nou pe fer enn premie kongre le 19 mars dan nimero 6. Premie kongre ki nou pou fer. Deziem nou pou fer dan nimero 12. Mo krwar le 26 mars, si mo pa tronpe. E trwaziem nou pe kalkile dan nimero 15 ek 16 ansam. Nou pa ankor met enn dat lor la. E nou pou kontigne nou aksion lor terin e avek zot benediksion, mo sir, mo sir, Parti Travayis revinn o pouvwar. Mersi.